Gue masih doyan nongkrong bro, masih seneng duduk di warung ngopi. Cuma sekarang beda, udah nggak serami dulu. Ngumpulin teman-teman aja udah susah banget. Ada yang sibuk kerja, ada yang malas keluar rumah, ada yang istrinya galak, ada juga yang udah nggak ada. Itu yang bikin beda. Umur segini mah bisa ketemu teman lama aja rasanya udah bahagia. Karena makin kesini buat bareng tuh waktunya makin susah. Makanya kalau ada temen yang ngajak ngumpul, ngajak ketemu, usahain dateng bro.